trí dó híon náid dó. Tí roimh seo bhríon arís ach níl méid léamh na nuaíochta neamhas Nua Eabhrac nuas America mar is sandúil. Náit sin tá mé ag tuairisce bhig cultúr as chathair Nua Eabhrac. Agus ag tuairt bhlaise bheag go daobh déanana bhfuil siúl in san úl mór an teachtain seo. Céard agus arís mar is sandúil tá mé ag tarraingt as leathannaí a New York Times agus ar sin mar sin seo hiad na scéalta móra ó chlúdach an chud cultúir den New York Times. Céard bhaineann le mór fichtúr an léinneamh ná tuairiscear fad chraola dar bennim Night Vale. Tá an fad chraola seo á dhéanamh ag fearr dar bennim Cecil Baldwin as thiomra suite i Mbrooklyn an seo Nua Eabhrac agus os cloíonn an scéal le pictiúr dé tráthnóna áirithe an saibhre seo agus an Cecil Baldwin lúpa nó godrunnach ó cían a micreafón agus ag taifeadú chlár phobal radio. Má tá baratón sábhriúil aige, baratón suaimhniúil, ní mar an gcéanna atá na scéalta léinn sé. Bheannaíonn an tuairisce nuaíochta bhfuil gachrod mar is ceart. Ráite sí ó eifig an mhéara agus ó choiste na carrach, cóirde na carrach gan bhfuil éiscéal. Tuairis éimsire féileire an fógraí sin é, fógraí phobal ón féileire feidhmhí faoi cruinnithe uachtar róiste nó imeachtaí sóisialta le uachtar róiste agus lá apra saoire neisce. Ach ní fada go dosaíonn rudaí a gairí dubh agus beag anín beag ar chóideach. Tá an apra saoire neisce á chraoladh ó chalaí ar gach shráid sa chathair. Tá an oíche thóisialta uachtar róiste ar siúl i mionchar faoi thalamh agus níl sé roschailte ach do bhfuil an Illuminati sect rúnda. Ar nó pictiúr distópach más féidir liom gaeilge chur ar bhéarla ach bhéarla é sa chéadáit atá an seo agus henne féin tá an fad chraola seo ag tarraingt an méid sin suime i measc éisteoirí go bhfuiltear ag bheanmhar mar deis fáilte thuaireachta. Bhaile ó dhéar an Cecil Baldwin tásúla agam go mbearfaí sé an nuaíocht. Dar an mór fictiúr an leathannaí tosaí an cultúir
Tá sé site bhfuil pictiúr de thiomra gruigeachta tá salán gruigeachta. Túrisce sé seo de drama Sheer Madness tá aistrithe agam go dásacht devis cin fá nach bhead ní aistrú. Tá ag tús na mire seo dá locht féchan na Nua Eabhrac. Níl sé achan dara lá cleachtathe don drama seo dásacht devis. Drama beag áraid bhí an drama is faide ag rith America nach mór go háirithe ná a scoile riamh in Nua Eabhrac go dtí agus bhí clír an drama agus an foireann stiúrtha ag déanamh amach an script san Eifig in Midtown. Ach níor go ná léamh é seo. Ba chosúlaí é le léamh crackailt na scríbhneoirí fuirseoirí agus na heisteoirí ag iompú na leathanach go meár ag rádú amach bua ochtal pop cultúr agus a bhaint tríal leis jocan é nua. Tréis siar sníor amplach faoi Winterfell, nílas agam céirde sin an Pope-mobile, Peter Dinklage, nílas agam céhé sin a chairid, agus bhain riana garéadacha cín an stiúrthó Bruce Jordan gur fearr joke inseacht faoi éadach an fápa. Thosa an drama seo bheag nach cearcha bliana in upstate New York, Lake George, 1968. Ní rála bheith ann ach drama hamhraí. Nach rithach ar feithí suaid amháin. Ach bhláthí an drama an idirghníomh ón lucht féachana agus ón luas gan stíleán agus sarwad bhí an drama imethe ar go Boston, Philadelphia, Chicago, Barcelona, Buenos Aires, Kuala Lumpur, Siúl, ach ní chathair Nua Eabhrac a riamh. Seo é an chéad seans don drama seo tríal amháin as lucht féachan na Nua Eabhrac. An sríú scéal as ceithre cín ar leathanach tosaí an New York Times bhainneann sé le drama bheag dar bhainneann Cultúr nó mar aistreoidh mise é ar lár maratha. Deir an léirmheas seo nach múlthaí totlú hamburgerú tar éis an drama seo eiceáil, drama nuatáin, a doscail dé luain sa téatr Claire Tau. Drama neamh
réadach má éis sin rá de dhéanta atá in dhuispáin an bhean seo tá nua Eabhrac as príosún agus íon a bhain job in seamlas bó. Ní éiceann muid na gníomhartha orghrána seo riamh ach tagann an charachtar stáit cúpla úd in san Nua Eabhrac forlín Robert agus láhainní atá smeartha le foiil. Tá an charachtar seo ceir a sanim déine chur Marin Ireland nach chu sin tráthúil ag chur a síle reislí chéile ach tá deacrachtaí aice obair a áil agus sin job seo lár maratha an seamlas an taon job is féidir léithe áil. Ní leanaí mé a rai, tá go leor i dtéaltain with go leor breise i dtéaltain ó Steve. Tá City Valley ag oscailt don nóir. Tá léirmheas tíotar cheoldráma dar bennim Trip of Love agus tá léirmheas leabhar nó J.K. Rowling nó Robert Galbraith mar is fearr aithne nuair a scríbhann sí drámaí bhleachtareachta. Well sin an méid don láinneamh tá súile agam gur bhain sibh stolt as an tuairisc beag cultúr seo as Céard Nua Eabhrac agus go rólam sibh beagán faoin méid a tarsúil. Go dtí an chéadú eile guím lámáthairh go léir agus go gúdaí díos sibh beag.